Nyob zoo na yom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua thoob plaws hauv lub ntiaj teb no yom. Hnub no lub ib hlis twb dhau los mus tau 28 hnub rau hnub no lawm na yom. Ib pliag ntshis xwb lub ib hlis nws kuj yuav dhau mus lawm thiab lub ob hlis twb yuav tawm tuaj lawm yom. Lub sij hawm lub hnub lub hlis, lub niaj lub xyoo tig mus ceev kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Yog Nkaj Koob Xwm zoo siab tos txais ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws tuaj zaum saum lub me rooj YouTube no mloog yog Nkaj Koob Xwm tham pem rau sawv daws tau mloog laug lub sij hawm, mloog ua ke lom zem, mloog ua ke xav, mloog ua ke faj seeb. Txawm yog yog Nkaj Koob Xwm ho tham tau tej sob lus nws tsis haum qee leej qee tus siab lawm los thov txim. Yog niam txiv kwv tij neej tsa nej cov mloog tuaj mloog qee sob lus tsis haum nej siab lawm los thov nej zam txim rau yog Nkaj Koob Xwm thiab. Nej mloog ces sab pob ntseg laug kom poob mus tshwm mus rau sab pob ntseg xis, tsis txhob muab ua poob los rau hauv lub siab lub ntsws thiaj tsis ua mob ua ncus rau lub siab lub ntsws thiaj tsis kub. Yog Nkaj Koob Xwm tej sob lus tsis zoo ces sawv daws tuaj mloog los kom zoo puas tas lub vab tshau cov xuas pov tseg, kom tau cov txhuv tseem ntsiab khaws tseg coj los ua noj xwb. Hnub no yog Nkaj Koob Xwm ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg cov fan nej nyiam mloog yog Nkaj Koob Xwm tuaj tau subscribe yog Nkaj Koob Xwm thiab ho nias taub teg rau yog Nkaj Koob Xwm. Ua tsaug na, yog Nkaj Koob Xwm foom koob hmoov rau tsoom fan nyiam mloog yog Nkaj Koob Xwm tham pem no kom nej tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, ua lub neej kaj siab lug luag txhim li yog Nkaj Koob Xwm na. Hnub no yog Nkaj Koob Xwm yuav tuaj tham txog ntawm Saub Ntsuab tus kwv Ntxawg Muas thiab Maiv Vab Tsab Kwm qhov teeb meem na. Hnub ib yog Nkaj Koob Xwm twb hais ib qe video ua ntej hais tias yog Nkaj Koob Xwm yuav los update txog ntawm Ntxawg Muas qhov teeb meem. Vim yog Nkaj Koob Xwm kuj tau hu xov tooj mus nrog tus cau na thi uas hab pib xoj responsable txog ntawm qhov teeb meem plaub ntug ntawm Ntxawg Muas thiab Vab Lauj no tau tag sim neej tham tau ob xuab moos. Yog li no, yog Nkaj Koob Xwm kuj muab xav los tau xya yim hnub no lawm hais tias yuav tsis muab qhia rau sawv daws, tiam sis lub siab kuj nyob tsis tus, xav muab qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws tau hnov es thiaj li kaj siab los thiaj li paub qhov teeb meem no mus txog qhov twg rau qhov twg lawm, es sawv daws thiaj li ho kaj siab. Yog Nkaj Koob Xwm tsis muab los tham ua plaub ua ntug ua kev sib cav sib ceg rau tsoom tub YouTuber los tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws mloog es yuav tuaj sib tawm tsam na. Yog muab tham ua ib qho kev paub es ua sawv daws ua lub siab ntev ho maj mam mloog mus rau tom ntej saib puas yog li ntawd lawm xwb. Txhua tsav txhua yam thaum kawm khwb uas tshwm sim uas Maiv Vab tag sim neej ntawd los, peb sawv daws tej tub YouTuber lauj, tej niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thoob lub ntiaj teb no, sawv daws tuaj hais raws li nyias txoj kev xav, raws li nyias txoj kev ntaus nqi, raws li nyias txoj kev tau txais leem qhauj. Mas sawv daws xav ua kom raws li sawv daws lub siab nyiam, tab sis tej teeb meem tuag neeg no nws tsis yooj yim zoo li ntawd. Yog li no ces kab koom xwm tau nrog tus cov nab thij ntawd tham tau 2 xuab moos, ces muab xav los tau xya yim hnub no, ces yawg Kab Xoom thiaj ua siab hais tias yuav muab coj los hais qhia ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Es nej ua siab ntev mloog, yawg Kab Koom Xwm yuav tsis muab qhia kom tag nrho na, muab qhia lub ntsiab lus qhov tseem ceeb uas Ntxawg Muas txog nyob qhov twg, txog qhov twg lawm qhov paub ntug no, kom sawv daws txhob ua siab me thiab txhob txhawj txhawj heev xwb. Yog li no qhov teeb meem no thaum kawm khwb tshwm sim hnub ntawd hmo ntawd na, cov cov nab thij sawv daws kuj tau tso kev dav rau ob tog zoo li Tsab Kwm, lawv yog niam tais yawm txiv, Saub Ntsuab, lawv yog tog tub uas tau tog ntxhais ntawd, kom sawv daws los sib tham sib haum xeeb txog ntawm kev neej kev tsav. Yog li no, Saub Ntsuab thiaj tuaj yeem xa 11 phav coj mus them nqi taub hau lauj, coj mus ua nws lub ntees ntawd. Qhov no yog ntawm kev neej kev tsav xwb. Ces qhov plaub ntug tuag neeg no ces tso rau cov nab thij lawv mam xwm xom na, raws li kod mais uas xus puas pom laus thiab kod mais neeg tuag na. Mas peb sawv daws kuj paub tsis tau, pom tsis dav, paub tsis tseeb, ces nyias thiaj hais raws li nyias txoj kev xav. Yog li no, yawg Kab Koom Xwm muab hais qhov tseem ceeb uas kom nej paub thiab nej ua siab loj xwb na. Ces ob tog kuj sib tham tag muab nyiag them nqi tshoob nqi kos lauj, muab nyiag them nqi taub hau lauj, lub ntees tuag ntawm pam lauj, tiav mus lawm. Ces lawv cov nab thij, yog li cov nab thij thiaj li tuaj ntes Ntxawg mus na. Mas nej sawv daws hais tias ua cas Hmoob Lauj no twb yog Hmoob Lauj neeg es Hmoob Lauj no tsis ntab ntwm dab tsi, nej tsis hnov dab tsi, tsis ntab ntwm dab tsi li no na. Sawv daws puav leej hais li ntawd, ua Hmoob Lauj puas muaj ib tug Hmoob Lauj khov no. Tiam sis kuv muab hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob hais tias qhov teeb meem no ces yog Hmoob Lauj yog tus yuav leg mus rau tom ntej no na. Yog Hmoob Lauj los tus yuav leg mus na. Yog li no, muab qhia me me li no rau ib tsoom phooj ywg Soob Hmoob peb teb chaws vam meej no paub xwb. Yog Hmoob Lauj yog tus leg mus ntawm Ntxawg Muas na. Thaum kawm khwb li no, lawv coj Ntxawg Muas coj mus xwm xom tau peb lub hlis nyob ntawm Khas Khais na. Kuj tsis muab Ntxawg coj mus kaw kiag hauv nkuaj li uas cov neeg kaw raug nkuaj thiab. Lawv coj Ntxawg mus kav khaam rau ib hoob tsev kom nyob muaj chaw xwb, coj mus xwm xom tau peb lub hlis. Kuv hais raws nraim li tus cov nab thij uas wb tau tham ntawd xwb os. Kuv tsis muab nws cov lus coj los tso rau peb sawv daws mloog na. Kuv cog lus rau nej hais tias kuv tsuas hais raws nraim li qhov uas tus cov nab thij Has Phis Xoj ntawd hais xwb. Qhov tseeb qhov cuav, yog nws hais dag los kuv cov lus no kuj yog dag na, yog nws hais tseeb los kuv cov lus hais rau peb sawv daws no kuj yog qhov tseeb os. Mas kuv mloog nws tham mas kuj yuav yog qhov tseeb ntau dua na, vim qhov nws yeej tham tau meej meej thiab tham kuv mloog zoo li yog thiab no na. Yog hais tias lawv tham txais lus thiab ho muaj zais lus no mas kuv yeej nkag siab thiab kuv yeej nyeem tau tib si thiab os. Tiam sis lawv yeej hais zoo li tsis muaj qhov zais li lawm na. Ces thaum lawv ntes ntxawg coj mus kav khaam li ntawd tau peb lub hlis, muab xwj tau peb lub hlis, ntxawg yeej hais tib lo lus xwb na, hais tias vim yog ntxawg yeej coj los tiag, tiam sis hnub ntawd hmo ntawd tag kis ntawd nws cia li nyiag kev khiav mus lawm. Ces kuj tau hu xov tooj rau niam tais yawm txiv kom tuaj pab nrhiav, lawv kuj nrhiav thiab, nrhiav tsis tau ces ob hnub tom qab hnub tsaus ntuj ces nrhiav tau nws tuag puag tim roob tim xwb. Ntxawg puav leej hais tib lo lus no. Yog li no cov cov no thiaj hais tias ua li ntxawg los pw qhov twg ces los pw ntawm ntxawg yawm txiv uas nws tus tij laug tus yawm txiv no na. Es leej twg yog tus puas phas thaum ntxawg coj los ntawd no na? Ces ntxawg thiaj hais tias, o, yog muaj ntxawg tus dab laug uas Saub Ntsuab yawm txiv tus tub ntawd. Yog li no lawv thiaj tuaj ntes nws thiab no. Ces thaum uas lawv tseem coj ntxawg mus xwj xom lawm ces ntxawg tus dab laug no kuj khiav lawm thiab, mus txog Luam Phab Npas thiab na, qhov no yeej muaj tseeb no. Ces lawv thiaj hu cov nab thij tod ntes tau nws rov qab los, ces thiaj coj nws coj los xwj xom thiab. Vim qhov nws tau khiav li no ces lawv kuj xoom xaim heev na, hais tias ntshe yog nws yog Phub Kiaj lawm ntag no. Ces lawv kuj coj mus kaw nws ib hoob thiab, ces xwj xom ob tug no no ces thaum dhau peb lub hlis lawm na, ces lawv kuj ceeb sau ntawv mus rau cov nab thij. Xav tham thuj Amelikas na, ces xav tham thuj Amelikas thiaj li tso cov nab thij tuaj mus coj ntxawg mus kaw rau lub nkuaj uas lub tsev uas kaw neeg taag daub los. Ces txhua tsav txhua yam uas qhov teeb meem no lawv kuj muab hais rau cov nab thij Amelikas xav tham thuj paub tas, lawv paub tas. Tiam sis lawv coj mus kaw rau lub tsev uas kaw cov neeg taag daub los kiaj phas txog neeg tuag no na. Ho ntxawg tus dab laug ntawd nws mus kaw rau nws ib lub nkuaj lawm thiab, nws tsis kaw ua ke na. Ces lawv xwj xom ntxawg, ces xwj xom ntxawg thiab xwj xom ntxawg tus dab laug ntawd los nkawd hais ib yam. Yog li tom qab nkawd ne muaj leej twg ua pov thawj hais tias nkawd hais li ntawd yog li ntawd thiab? Ces ntxawg nkawd thiaj hais tias yog muaj ntxawg yawm txiv uas Saub Ntsuab yawm txiv ntawd thiab no. Yog li no lawv thiaj tuaj ntes Saub Ntsuab yawm txiv mus xwj xom tab sis mus kav kham rau ib qho lawm na. Mas lawv yuav xwj xom peb tug no saib lawv hais lus puas sib thwj, saib lawv hais lus puas yog hais sib txawv pom los yog hais ib yam no. Yog li no lawv tseem tab tom xwj xom li no. Kuj tsis yog yuav xwj xom tag hnub los, vim qhov lawv yeej muaj plaub muag ntug ntau ntau ces txog lub teem txog lub caij ntawd ces lawv tso los xwj xom los nug. Ces tom qab uas cov neeg uas muaj xuaj puas phas txog Maiv Vab tuag no ua puas muaj lawm no na. Ces yog li no, yog Saub Ntsuab yawm txiv thiab Ntxawg thiab Saub Ntsuab yawm txiv tus tub na, lawv peb leeg hais tias muaj Tsab Kwm thiab muaj niam tais yawm txiv Tsab Kwm thiab paib nkawd yog niam yog txiv tom qab, nkawd yog ob tug moj tus ntxhais no rau nkawd lawv coj los. Yog li no, Tsab Kws thiab niam Tsab Kws nkawd tsim dim na. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, hais rau nej li no, nej txhob txhawj tias ua cas lawv yuav liam rau Ntxawg es ntes Ntxawg coj mus kaw es yuav tso cia Tsab Kws, lawv hlub Tsab Kws thiab nom tswv cov no thiaj yuav pab Tsab Kws nkawd no, tsis tau txog nkawd thib xwb na. Kuv hais rau nej li no kom nej tso siab, nkawd yeej tsis dim. Tsis tas li ntawd, Maiv Vab niam pog na, uas Hmoob Lauj uas Tsab Kws nkawd tus coj ntawd los lawv yeej yuav ntes coj mus ib yam na, tsis tau dim thiab. Yog Hmoob Lauj ntag os, cov cab nab thij uas ntawd, mas lawv cov no yeej tsis dim ib tug li, yuav tsum tau ntes kom tas cov no mus xwb xom. Thaum lawv ntes tau cov no coj mus kaw coj mus xwb xom, saib nyias hais li cas. Ces thaum no cov nab thij mas yuav paub hais tias tus tua Vab Lauj no yog leej twg na. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, qhov no yog ib qho, ib kauj ruam uas yawg Kab Koom Xwm tau nrog tej neeg tseem ceeb tham, ces lawv kuj hais meej li no. Mas cov muaj xuaj puas phas nrog Maiv Vab no ces yeej tsis dim ib tug li, lawv yuav tsum ntes kom tag xwb xwb li. Maiv Vab pog lawv yeej tsis dim li, yeej tsum mag ntes, tiam sis lawv siv lub sij hawm xwb xom lawv peb tug uas lawv ntes coj mus nrog na, seb lawv hais, mas lawv kuj tsis yuav hais tias xwb xom ib ob zaug xwb es lawv hais li ntawd ces yuav ntawd no na, mas yuav tsum cia lawv nyob li ntawd, mas kom saib lawv puas hloov thaj thi. Yog hais tias xwb xom mus ntev lauj, es lawv yeej hais tib lo lus, peb lawv hais tib lo lus lauj, no ces seb puas tshuav tom qab uas ua pov thawj hais tias tus ntxhais ntawd qhov teeb meem no kawj khwb los li cas no na. Ces thaum no los ces lawv yuav ntes Tsab Kws thiab niam Tsab Kws thiab ntes Maiv Vab tus pog tib si, ces cov no tsis dim ib tug li. Hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob li no es kom nej tso siab. Tam sim no Ntxawg kuj nyob muaj cov nab thij Meskas uas lawv kuj saib xyuas, tiam sis qhov teeb meem no yuav ntev me ntsis. Yog Ntxawg tsis tau tua ces hais ncaj hais rau nej cov phooj ywg sawv daws hais tias lawv xwb xom cov no tag ces lawv mam li hais tias yog leej twg yog tus tua na. Es muab txhab txhais meej meej li no rau peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, qhov kuv tau lees qhauj thiab kuv tau nrog lawv tham kiag, cov nab thij lawv tham kiag, ces kuv muab hais me me li no xwb. Yuav hais ntau ntau li lawv hais mas ua ntev dhau, vim qhov kuv hnub yeej tau tham txhij tham txhua tej no na. Tiam sis thaum Ntxawg, yog hais tias thaum Ntxawg tsis tau tua, thaum Ntxawg dim ntawd na, mas kuj yuav raug nyiaj ntau na. Vim qhov tias lawv txoj kev uas yus mus nyob hauv nkuaj ntawd yus tau them zaub mov lauj, tej ntawd tib si os, nyob hauv teb chaws Nplog na. Vim qhov lawv ua zaub mov tuaj yug, lawv saib xyuas li ntawd, ces yuav poob nyiaj tej no na. Kuj tsis raug pav maim uas ub no tab sis raug tej khab dim zoo li no xwb, ces nyaj ntau los nyaj kawg 10,000 dollar txog hnub ntawd na, cov phooj ywg, tsis tshaj 10,000 dollar na. Yog li no yawg Nkaj Koom Xwm muab coj los tham qhia li no rau ib tsoom phooj ywg peb cov Hmoob phooj ywg nyob teb chaws vam meej no kom nej hnov los kom nej ua siab loj, kom nej paub tias qhov plaub ntug no mus txog qhov twg qhov twg lawm. Ntxawg neb puas nyob zoo, los Ntxawg neb puas raug tsim txom zoo li cas, es kom nej ho paub tseeb xwb. Tej no kuv xav hais tias xyov zaub ntsuab puas paub txog tej no los paub tsis txog thiab. Saub Ntsuab ho tsis ntab ntws dab tsi lawm. Txawm hais tias Saub Ntsuab yog tus ua tij paub tsis txog, ho paub me me xwb es Saub Ntsuab thiaj tsis muaj peev xwm thiab tsis paub yuav coj los qhia sawv daws no los kuj yog thiab na, vim qhov paub tsis meej ces kuj muab coj los qhia sawv daws tsis tau thiab. Yog li no, yog koj koom xwm muab qhia li no na, es peb mloog li no xwb. Ua tsaug rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej tuaj mloog yog koj koom xwm qhia video no, yog ib qhia video uas peb tos thiab peb tseem xav paub tshaj plaws, ces ua tsaug, peb mam sib ntsib dua na.